pandapat Anda tentang corona, Bapak? Apa itu corona? Ndak tahu den doh. Masa nggak tahu, lagi viralnya sekarang lagi, Pak? Ndak tahu, yang kolor tahu den, corona. Sekarang ini kan lagi mabaknya corona, Pak. Seharusnya Bapak ini pakai masker. Ah, masker aja dong, balak aja tu. Gimana dengan caranya untuk supaya menghandle corona ini, Pak? Caro e, main game di rumah yo. Ah. Bali paket, duduak rumah lah. Ah, di ma dapek paket ko, Pak? Paket. Tiket ayam. Ah, panjek karambia siang hari. Cikambi pula palo. Palo ni daerah ma ko, Pak? Ko kami tidak tahu dah. Gati kiti namo e. Kami tidak tahu doh. Tunggu lah, ado main game ah, ngaduh ya. Oi, buang pet lu ah. Ko lagi wawancara lu ko ah. Pandai sapadang udah gitu lah. Bapak asalnya dari mana? Asal di Palak Palo asal pi. Oh, Palak Palo. Anda masih jomblo atau sudah beristri? Sak bana ah, tanyo ko. Udah babini. Oh, bini? Ama bini, Pak? Bini tinggal di rumah. Onde, nak bawa tadi kamari tu. Awak main game mana bawa eh? Gaduh aja tu. Jadi Anda, pendapat Anda tentang Rambutnya apa namanya, Pak? Atila. Tadi nyo corona, kini rambuik le bak cito eh ko. Tunggu lah, udah gang ah, mati ni wah. Lah, stop. Tentang corona, Bapak? Ndak tahu den corona tu, iduik susah kini. Bantuan Jokowi ndak tibo siko doh. Ah, seharusnya gimana supaya corona ini tidak dihilangkan, Bapak? Ah, rajin karajo, rajin bajamua. Ah, itu bana ubek eh. Hilang tu panyakik rumah. Jadi, maksud Anda harus bekerja keras gitu? Ah, iyo, batua bana je. Bahe mancetak tembok ka gudang. Jadi, di mana tempat kerja Anda? Oh, awak karajo di anu kini ko, je, Toboh Ketek dah. Ah, Toboh Ketek? Iyo. Ah, di situ. Ah, apo dah lai? Apo dah tanyo lai? Ah. Jadi Anda masih jomblo atau gimana gini sekarang? Awak gini ko, nak cak jomblo dah. Bisa dikonciang cewek samo kamai. Ndak ado urang malarang doh. Oh, itu. Jadi barbar ya? Barbar. Ko macam, kalau lah santuy awak ko, baca lo yang turun dah. Jadi bebas lah main game gitu? Ah. Main game, main game bebas. Kalau ado paket dah. Kalau ado paket batanggang tiap malam, ah, tunggu paket malam. Oh, gitu. Iyo bana dah. Apo dah ini dah? Apo dah tanyo lah? Bapikia lah. Dah, itu aja pertanyaan saya. Alah dah, alah dah. Oke. Alah tu, alah, Pak. Kata orang kalau merokok itu membuat virus corona ya, Pak? Hilang virus corona dari rumah. Emang iyo, Pak? Isu-isunya kalau merokok itu membuat corona. Iyalah. Kenapa Anda merokok juga? Seharusnya Anda berhenti pakai masker. Pakai masker. Itu anjuran dari dokter. Gimana cara menghandle untuk corona ini, Bapak? Cuci tangan pakai sabun. Terus di mana beli sabunnya? Sabun Dislike. Di mana Dislike ko, Pak? Iya. Oh, di mudiak. Jadi, harus cuci tangan yang bersih ya, Pak? Iyalah. Harus sabun, sabunnya harus apa, Pak? Sabun ekonomi. Ekonomi. Bagian mana yang dicuci, Bapak? Bagian siku tangan. Terus? Sapu tangan. Ah. Jari tangan. Oh, gitu. Manga sumbayang. Tanyo, tanyo, tu. Jadi Anda kalau tampang-tampang Anda ini kayak jomblo ya, Pak? Iyalah. Bahagia Anda jomblo? Bahagia. Bak kenapa, Pak, lamo-lamo? Iya, Anda nggak laku-laku atau gimana? Nggak laku-laku doh. Lah, jomblo kan jomblo tanyo. Kalau Anda ada yang pacar cewek yang suka sama Bapak gimana? Indak, macam mana kasih play. Dia Anda anak gemes ya? Iyalah. Alai. Bisa Anda diajak duet dengan Mimin? Baik ndak, ah, budi lawan mah. Jadi Anda ini asalnya dari mana, Bapak? Dari Bogor. Oh, dari Bogor. Iyalah. Si tampang ini kayak gini, kayak Bogor. Pedih lah. Udah ya, Bapak? Udah, udah, nggak ada lagi. Nggak ada lagi? Iyalah. Jadi, rajin-rajin, apa, cuci tangan ya, Bapak? Iyalah. Untuk menghandle virus corona ni. Rajin-rajin gosok gigi juga ya, Pak. Gosok gigi taring ni. Gosok gigi anda pernah ni? Baik ndak ang kilek-kilek mah. Corona itu bentuknya seperti apa, Bapak? Kalau Bapak tahu. Bantuak den ko corona ko. Bodi den ko lah corona ko mah, ya. Tapi corona tu telok doh. Tenok lah, ya. Habis, habis, habis. Rokok Bapak apa ini? Samsu, ya. Chief. Oh, rokok mahal ya. Baik ndak ah. Siluman lah. Siluman. Ah, udah, Bapak, itu sekedar pertanyaan itu doang. Iya, iya, iya lah, baik, baik, baik. Assalamualaikum, Bapak. Iya, iya, iya. Assalamualaikum, Bapak.